paia e mamalu e sili oi meu mar pese ia le pesevo oi oli eli olo malosi sia tomatolima mama sulle talama ovinga le pesefo oli oli leli olo malosi sia tomatolima mama sulle talama ovinga le pesefo oli oli leli olo malosi tomatolima lava sulle talama ovinga e o maiuma ola no magangana ya te oi te taulo lelei e fava vaulo alofa mai mea fai mana manu ia te oi e paia e mamalu e sili oi meu mar e o maiuma ola no magangana ia te oi te taulo lelei e paia e mamalu e sili oi meu mar se ili maia o sofa se langa leona o iuta a fio e lono fali ai se abatu le talanga o oli oli leli olo malosi sia tomatolima saba sulle talama ovinga le pesefo oli oli leli olo malosi sia tomatolima mama sulle talama ovinga e o maiuma ola no magangana ia te oi te taulo lelei e fava vaulo alofa mai foatu
siri siri o i meuma. Hallelujah. Praise the Lord. Look what the Lord has done. Yeah, look what the Lord has done. Yeah. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Yeah, look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Yeah, look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. I've got it. I've got it. Oh, do you have it? Oh, yeah, I've got it. I've got it. Oh, do you have it? Oh, yeah. Something about the Holy Ghost. I gotta say, but I got it. I've got it. I've got it. Oh, do you have it? Oh, yeah, I've got it. I've got it. Oh, do you have it? Oh, yeah. Something about the Holy Ghost. I can't say, but I got it. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done.
Oh yeah, something about the Holy Ghost. I gotta say, I got it. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Took back what he stole from me. Took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. It's under my feet, it's under my feet, it's under my feet, it's under my feet. Satan is under my feet. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Took back what he stole from me. Took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. It's under my feet, it's under my feet, it's under my feet, it's under my feet. Satan is under my feet. Saowaluatuya satani, Faumayo betotino, Faumayo betotino, Faumayo betotino. Saowaluatuya satani, Faumayo betotino, Solio vai, solio, solio vai, solio, Satani you are solio vai. Saowaluatu ya Satani, Faumayo betotino, Faumayo betotino, Faumayo betotino. Saowaluatu ya Satani, Faumayo betotino, solio vai, solio, solio vai, solio, Satani you are solio vai. Otea imaunga tetele, Otea ile salimana, oh apau, otelele aipe, ole aeto, Safia fata simaoi, Yesu periso. Otea imaunga tetele, Otea ile sabimona, oh apau, otelele aipe, ole aeto, Safia fata simaoi, Yesu periso. Otea imaunga tetele, Otea ile sabimona, oh apau, otelele aipe, ole aeto, Sofia fata simaoi, Yesu periso. Otea imaunga tetele, Otea ile sabimona, oh apau, otelele aipe, ole aeto,
Hallelujah. Ave se pate vi ai le tua nei tai au. Amen. Amen. Ia vi ia le tua ilona alofa mlona nga le lei. O mfaifo i ona tātou au lia mai le nei tai au fou. Ilona whamaoni malona sili sili ese. Tātou tu lai whatasi. Tātou tāpua i atu i le tua le nei tai au. Ia whamanuia le tua i lau tāpua inga. Whamanuia le tua. I lau taulanga i le nei tai au. Tātou vivi i le tua. Tātou patipati alona alofa malona nga le lei. Wa o ia lava wa mafu ai. O na tātou wa mai le nei tai au. Se o tātou wha ne ia te ia mo tātou wha mnuina lona suafa pa ia. Wa o ia o le tupu ma le li o li. Amen. Wha whelo ai atu fo i le nei tai au. Tātou a inga o le tala le lei. Whai fo i ona whai tāpua inga whātasi mai tātou le nei tai au. Whaamanuia tele le tua i lau mafuta mai. Ma lau whai tāpua inga whātasi mai le nei tai au. O le salamo i ono su maltolu. E taitai na il tātou whai ngā taulanga le nei tai au. Aleluia. O le a whai tauina mo i tātou. Ia ona tātou a mata le nei tai au. Hallelujah. Mai la fionga le tua le tuae o lo ua tua lava oi. O te ala sa ili ia te oi. Ua fia inu lo ua nganga ia te oi. Ua ou matua nau na watu ia te oi le nuu nau mati. E lai loa ai e le ai ni vai. Ia ou i loa lo malosi ma lo mamalu. E peiona ou i loa oi le malu malu. A wao lo alofa e siliona le lei lea i le ola. O te vivi atu lava ia te oe i o lau ngutu. O lea o te whamanua tuai ia te oe. A o wola o te sii o lima i lau suafa. Hallelujah. E pesia i o le ngao ma le mea lololo. O te maona ai lava au. E vivi atu foi ia te oe o lo ngutu ma o lau ngutu e alanga fia fia. A o mana tua oe i lo moenga. O te mawhau ia te oe i leo leonga i lei tūpou. A wana whai oe ma whesoa soani ia te au. O te oli foi le paolo o ou a pa au. Ua pipi ia tu lava lo uloto ia te oe. O lou a ao tau matau. Ua tau whina ia au. Au i lātou o e sa ili e whasioti ia te au. Ia o whano. Lātou te o i mea loloto i le ele ele. E tui na atu i lātou i le pelu e oti ai. E avea i lātou matu whaanga a lope. A o le tupu e fia lava ia i le atua. E taitasi ma mita o e tau tō i a te ia. A wā e puni tia ngutu o e tala belo. Amene. O le nau o le tangata o tā vita i le atua. Mai le tala tā vita e whapei o na nau o lo uanganga i le atua. E whapei nao na nau o lau tapua inga i le atua le leitai au. Amene. Ia tātou sa ili atu ia Iova. Ia tātou alalanga atu ia te ia. Ina ia tātou whamanuina lona suafa pa ia. Amen. Alleluia. Ia tātou i loa le atua e pei o na tātou. I loa o ia i lona malu pa ia. Amen. Ia tātou whamanu atu ia te ia. Ao tātou maua le ola. Mai tala tus pa ia si i lo lima. Le suafa Iova. Ia tātou alalanga atu ia te ia. A wao loa lofa e sili ona le lei lea i le ola. Wana o lea lofa o lea tua. Wa mawhai ai ona tātou au lia mai le nei tae au. Wana o lea lofa o lea tua. Ua mawhai ai o na whaola ina o i tātou. Wa nao lea lofa o lea tua e sili lava i. I mea uma o lo tātou iai. Amene. Bi ia o e lea tua le nei tae au. Thank you, Jesus. Ta mau mātou tā pena o mātou sauni. Mātou whai taulanga ia te oe lea li ie. Whaatomu mai mātou lea tua. Tu upu le tua i o mātou ngutu. E nganga o laua fio e taitaina ai la mātou tapua inga le nei tae au.
Fala e ma fa ofu I mātou I lo mamalu le tua. Au mātou tāpua I atu I a te oe I le nei tae au. Usu mai tātou pesi. Amen. E paia. E paia, le ole ma. Ole viinga. Yo ele tua. Ole viinga, ia whaerea, matauranga. Si ai lo leo ele tua nei tai au. Yo ele tua e tatau ia te o ele viinga. Mātou whamanuina o ele tua nei tai au. Toi pese mai ai o lau viinga. Wato I le tua lau viinga nei tai au. Ia whanene ina lea tua sili ese. Miningi mai a Yesu e olo wanganga. Ia papatiso ina Pese mai ai. Pese mai ai. Aleluia. Aleluia. Oe o le tupu tupu ma le li o li. Mātou whamanuina oe le tua. Pese aleluia. Yo ele tua mātou o mai le tai au. Whamanuina lo suafa paia. Aleluia. Amene. Ia whanene. Ia whanene ina lea tua sili ese. Miningi mai
O lau vi inga. Hallelujah. Sauni la winga le tuan le tae to pese mai ai. Hallelujah. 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 That's why la winga le tuan le tae. Hallelujah. Hallelujah. Besa ile tuan le tae wala awatu ya teia. Famanu watu ilona suafa. Langa ilo watua, pesa ilo watua, awete tutu, awete mata mata, fala ilo watua leita yao ilo viinga. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pese lo watu leita yao. Oh le tupu o tupu. Oh le li ilava oe. Oh le toe tu maleola. E mamalu oe le tua. E fotanga tauma ya te oe. Olo sua fai sili sili lava lea. Etatau lava oe. Inga ile tua I meu pitolunga. Oh, we worship you. We magnify you. We adore you, Lord. You are the King of Kings and the Lord of Lords. Etatau yate oe. Mato te fo ya te oile nei taiao. O loa lofa wa sili le ile ola. O oio le tua faiva venga. O oio le tupu o tupu o le tamao le fava vau. Ele ai se tusa ma oi. Vi ia lava oi lo mato wa tua. Whawhetai anganga pa ia. E ta tau ia te oele tua le vinga. Matou pese whawhetai.
Mātou alalanga ia te oile nei tae au. Awa oe wa mafu ai. Oe wa mātou o mai ai. Se o mātou abatu ia te oe. Le taulanga o le viinga, le taulanga o le whamanu. Whaftai tamai mea wa e whaia mo I mātou. Ese si o lima. Yo e tama. Mailo nu. Mailo ainga. Oe o le tua ami o tonu. O le. Pese mai ai, pese aleluia. Pese aleluia. Yo ele tua. Pese a le oyo le tua paia. Oyo le tua mamalu. E matango fie oyo le tua. Se yo lima le tua le tai au. Ese mai ai, ese si. Afta yatu ya Yesu. O io le famalo longa. O io le li o le ola. O le na toi soifua mai. Le tunga mau a tatou ola ai. Pese, hallelujah, yo ele tua. Pese aleluia.
Pese tasi mai ai. Mi atu i le tua pese, hallelujah. Ioi tama. Wana oe mātou te ifoai. Wana oe mātou te alalangai. Wana oe mātou te puno no wai. Watu lawi inga ile tua leita yao. Fai atu sautala ile tua leita yao. Matanga malingatanga. Ole tuele somuta. Ole lili ole vanu. Ole rosa isarona. Etata uiate ole tuele kinga. Hallelujah. Ia le tua. Ai le tala tu spaia leo te whamanua tua ia te oi a o uola. O te sii o lima i lo suafa a o uola. Ia o i loa lo malosi ma lo mamalu. E pei ona o i loa oi i le malu malu. A wao lo walofa e sili ona le lei le i le ola. O te vivi atu lava ia te oe i o lau ngutu. Amene. Hallelujah. E vivi atu fo ia te oe o lau ngutu ma o lau ngutu. E alanga fia fia ia te oe. Amene. Hallelujah. O le atua le nā le tātou te au nai. O le na mana tua oe lunga o lau moenga. O le na taitai ia te oe i so se ala. O le na lavea ia te oe i mea uma. O le na whaolaina i tātou mai le oti. O le atua e mamalu. O le atua e paia. O le atua o le alofa tunoa. Amene. Glory, hallelujah. Bese i le atua leita e au.
Hallelujah. Hosanna. Hosanna, via lea sua. Wa uma upu o le ngangana. Wa uma upu o le ngangana. Sa uma fai e fa masala. O se vigia de oila. Hallelujah. Ioe le tua, Hosanna I mea pito alunga, Hosanna I le alo tavita, e onge le ngangana le tua I le mawhai o na wha matalaina, lo matautia ma lo sili ese. O te vi ia, ei o, o lo wata mai. O lo wata mai, lo wata isa. O falia. Amen. Lilo ilalo le atua lo poto e moli mai ilata olo wata mai pese fatasi olo wata mai mata isau wafalia ile atu lau lau le atu lau lau ia o ele tua ele lilo ilalo le atua lo poto e moli mau mai ilata. Hallelujah. Hosanna, Hosanna. Hosanna, via lea tua. Wa uma upu o le ngangana. Sa uma fai e fa matala. O te via ne. Pese tasi mai ai. Hallelujah. Glory, glory, glory. Watoi sau pati le tua nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Fatele ai se vi ingo le tua. Watoi sau amene o sau fafetai. Elelei, elelei, elelei lava oe le tua. Glory, glory, glory. Hallelujah. Mātou te vi ia o e le tua nei tai au. Hallelujah. O
o mātou langi whetali ai le tua I ovi inga. O mātou pepese mo mātou alalanga, o mātou pāti lima, Praise you, Lord. o mātou tāpua ia te oe le tua. Hallelujah. Amen. O le taulanga o le whawhetai, o le vi inga I mea o pito lunga. O wana lese anoa oe le tua o se foi whae e le tau le fōlaunga lau whanau. Hallelujah. Praise you, Lord. O mātou o mai le li e, se o mātou sulaina, loua lofa ma louanga le lei. O loua lofa lea na mātou whalongo, ma I sili lea I le ola. O loua lofa wa le whaumatia ai I mātou tamā. Hallelujah. Praise O loua lofa lea e fou I lea tai au ma lea tai au. Jesus. O mātou tūlai, o mātou laulau tutu I o luma le tua. Amen. O le taulanga whaftai lea lau whanau le tua, mai le ta ele o mātou loto. Thank you, Lord. Mātou whamanuina I lou lava suafa pa ia le tua. Hallelujah. O le suafa e sili sili suafa umalava. Yo, it's about. O le suafa o lo iai le ola. O le suafa o lo iai le mana. O le suafa mātou te whai ai mea uma. O le suafa I pele I o mātou loto. Le suafa o Yesu Keriso le Nazareta. Amen. Ta male nei tae au. Fa oli oli ina o mātou loto le lii. So se taimi mātou te o mai ai. Ia vatu lo mātou ato atoa ia te oe. Wa mātou te le iloa le lii. O mātou toi taimi lungo le nei fonga I le ele. Ai ia mātou whaafia fia ia te oe. O mātou whaitaulanga ia te oe le lii o mātou maua le ola. Jesus. Peo na mātou whalongo ia si atu o mātou lima ia te oe. A o mātou maua le ola. Tamā whamanuia I le nei potopotonga. Whamanuia I lau whanau. Whamanuia I le nei kalesia. Whamanuia I le au paia ma le au whātuatua o mātou whaitaulanga whātasi le nei tai au. O le vi inga ia te oe I mea o pitoa lunga. Hallelujah. Whamangalo I mātou taito atasi tamā. Amen. Lau sila whanga paia. Lau ami o tonu. O lau pule lea tamā. Mātou iai le whaamna tuina lea li ie. Le amataina o le vai aso le ngangana Samoa I le nei tai au. Iai le atua luanga le lei polo kalame ma fuafuanga I to tonu le nei atunuu. Yes. Tonu a unga, to tonu o whaala potopotonga, to tonu o company. Ai Amen. maise lea li ie to tonu o lau e kalesia. Hallelujah. Nisi o e kalesia o lo latou whamana tuina, ma latou whaataua ina. Le vai aso le ngangana Samoa lea li ie. Praise you, Matou God. whaataitele tamā, o le ngangana lea li ie. O se mea lofana e au mai mo I mātou. O le mātou tamali I anga lea li ie. So se mea e ta ape ai lau whanau tamā. E I loa I mātou I la mātou ngangana. Whaftai lea li ie. I le nei tae au tū mawatu ia te oe le vi inga. Nei masou mai o I le whawawau. E whawawau lava. Alalanga whatasi le a inga o le tua. Amen. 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 Ia o le a ta tultatu peselea. Ia ona whata lufa lea o le tatu maftanga. Alue whawhiloa I stangata ni tae au. Alue whata lufa I se lima. Whamanuia I se tangata ni tae au. Ia mai tā pena fia mo le upua le tua. Sofa, se langa leona o yuta.
Amen. Amen. Pea wele umal peseri. Amen. Ia tātou alala mai mamalu le tua nei tai au. Hallelujah. Praise God. Ta pena lau tuspa ia ona saili leo so no foa ma nofo file mu fa longo upo le tua nei tai au. Amen. Fatalo fatu nei tai au ile. Ainga o le tua. Mai lava ile. Au whainga luenga le tua e me se foi o le au mātutua. Ia o topulanga o tama mateine. Se ia o lava I whana witi. O le tato e kalesia. Ia fatalo fatu nei tai au swafo I su. Whawhelo ia tufoi I le mawalunga o le tātou a inga o le tala lelei so se tafa ma so se tū o le kilope o lo mwhaifoi ona e mafuta mai ai nei tai au ia whaamanuia le atua I le whenga iai foi ma tāpua inga I lea whata whai taulanga ma lea whata whai taulanga se avanoa foi le nei e whawhelo ia tuai ia I le tamata itai, le sunga ia bishop, e lia tawai, ia uwhenga ia I foi ma le auaunanga po le ngaluenga I Australia, e tusa ma le wha moe moe I le nei foi vai aso, ia manuia tele o le tama, whawhelo ia tu foi au auna le atua, I lea whata whai taulanga, ma lea whata whai taulanga, vi ia le atua, ia e le whaangaloina foi le tamaia freti, ma le faltua ia tise, le kalesia I mangele, ia manuia foi tapua inga o le nei aso, whawhelo ia atu I le sunga ia peo, ma le faltua ia iwa, ia manuia foi tapua inga o le nei aso. Hallelujah. O le tatou manu lauti o le masina, tatou savalia mai, ia fausia ni whawai fou, mo oi. Ia fausia ni whaavai fou mo lou a inga. Ia fausia ni whaavai fou mwhai ai ona e savalia ma wha wau lau au aunanga o lo wala awina I le fina ngalo le atua. So this month we've been sharing and learn from the Word of God. It's our month of building new foundations. Say amen. Say amen. Amen. Tātou talanoa I le amatanga mai o nei masina a o tāpena I tātou e fausia ni whawai fou mo tātou ainga e mana o mia le tatalo. E mana o mia le fina finau I tātou le tatalo. E mana o mia le whamaoni o I tātou le anapongi. E mana o mia le fia o I tātou I le upua le atua. Amen. Say amen. Tātou whaalongo le upua le atua le masina. Fausia o ni whaavai fou o lo o tala noa I tangata e faulo na fale I lunga o le papa. Amen. O lo tala noa I tangata e whaavailo na o langa I lunga o le tangata o Yesu Keriso.
o ia o le papa. Amene. A o mai lo longa o wha, a o mai fati a ta mai o le soifuanga, e le mawhai o na malue lueina. Amene. Tele lani whaavai fou na tātou talanoa, ma tātou whaasoa i nei masina, e le tatauna e lafwai. Amene. Say amen. Tauon tātou fina finau i le tatalo. E tauon tātou tatalo soo e tatau wai. Amene. E tatauna whaava noa e oe se taimi o se aso, e whaalaina i lau tangata ma e vavai atu i le atua, i lau wala awina o lau a inga o le whaatulanga ina o lea mea ma lea mea i lau savalinga. Amene. Mi ia le atua. Ma e te tau foi ona iai se taimi e te fia ai e whaitau le upua le atua. Amene. A mamau i tātou ma le upua le atua, o lo o mamau fo i tātou ma le atua. Amene. Aleluia. Le ngai paule o le mea whai mai le atua, o te wha sili ina la upu lo o suafa. Amen. Le seisi mea na wha sili ina e le atua na i lo o lana a fionga pa ia. Amene. Ama mao lai tātou ma le upu a le atua, ua ma mao fo i tātou ma le atua. Amen. A o le fausia o ni whaavai fou mo i tātou, e mana o mia on tātou fia il tatalo, fia e anapongi, fia e whaitau le upua le atua. Say amen. Ma whau o tātou whale i lunga o le tangata o Yesu Keriso, o ia o le papa. Amen. Jesus is our solid rock. Amen. Amen. A whailana e manatua le tātou sa vali il verso lente nei. Hallelujah. E mana o mia o na whaataua. E mana o mia o na talia e tātou le ola fou a yake riso. Amen. Say amen. O lo tātou talia po le whaataua o le tātou ola fou a yake riso. E le mawhai ai o na tātou toe fo i le olanga tuai. E le mawhai ai o na tātou wola pe i le olanga tuai, mo tātou wola i le ola fou wa yake riso. Amene. Aleluia. Pei on tātou whalongo. Upo le atua sa whaitawina. A whai o yake riso se tasi. Ole ale upo tuspa ia. Ole tangata fou ia. Say amen. Aleluia. Tātou talanoa, whawhea ona whataua, matalia e tātou leo la foua i ake riso. Amene. A whaio e manatua, e mana o mia le toi whanau o i tātou. Say amen. E mana o mia le toi whanau whalea nganga, i manatu, o filifilinga, e mana o mia le toi whanau fowino i tātou, i le vai ma le anganga, ina ia a vea i tātou maola fou i ake riso. Say amen. Hallelujah. Tātou whasoa mo tātou talanoa i verso lente anei, whapewhea ona e ngaluia ina le ola fou i ake riso. Amene. E tatau ona va esel tangata tuai. Say amen. E tatau ona tō esel tangata tuai, ai wha ofuina i tātou le tangata ua whaia e fōlinga i ake riso. Say amen. Lean tātou whaasoa i kolose tolu, ia o loo iai, mea uma o le nei o langa i tatau ona va ese. Amene. Alleluia. Ma le wha moi, o le tātou wola fōu i ake riso, ina ia ngaluea ina e tātou. Amene. Ina ia ngaluea ina e tātou, lo tātou wha moe po le ola fōua i ake riso. Mi ia leli, e te tau ona e toe vava ai po le upwha peritania le sa tātou wa o ina le verso lente anei. We must evaluate your family.
your calling, your mission. Hallelujah. Ina ia mawhai ona, ina ia mawhai ona tini tau nuu I tātou le wha moe moe, polo tātou wola fōua yake riso, Yesu. Say amen. Hallelujah. Lea laua whai un lei masina, I au se masina fo I leua, a matalia ai le wha manatuina o le vai aso ngangana sa moa I nei fo I atu nuu. Whapea le manu lauti o le neitau sanga o le whatau aina o le vai aso ngangana Samoa e a fua mai maunga te tele manuia o le nuu. Amene. E a fua mai maunga te tele manuia o le nuu. Aleluia. E a fua mai a te oel ta mama le tina le manuia o lou a inga. Amene. Aleluia. E a fua mai tai. E a fua mai tamā, e a fua mai tina, manuia o le nuu, manuia o le kalesia, manuia o a inga. Amene. Vi ia le tua. A o le savali o le tala le lei mo I tātou le neita e au. Pei ona tātou whaasoa le lei masina o le masina, o le toi whausia o ni whaavai fau mo I tātou. O le atua sila sila. O le atua sila sila. O le tātou sa vali na leita e au. O le atua na te malamalama I a te oi. O le atua na te tāpena oi. O le atua na te saunia oi. Amene. Vi ia le atua. O le atua e malamalama I a te oi malau savalinga. E malamalama I lo taua o lo lua whawhiangai. E malamalama I le mana onga o lo I totonu o lo loto. E malamalama I le tūlanga o lo iai lo a inga. Amene. Vi ia le atua. E sila sila mai le atua I ate oi. Hallelujah. E la ngona e le atua le mautonu o I ate I tātou. Hallelujah. E sila sila mai le atua. Ma sila fia e le atua. Le taimi e whapenai ona e le ilopo le almea la awhai a. Amen. Wa experience e o se taimi whapena. But God sees you. Amen. Hallelujah. Not knowing what to do or where to go, God sees you. Say amen. O le atua le nā le tātou te au nai. Na te sila sila mai o tātou pōpua ngā. Na te sila sila mai o tātou mawhatianga. Na te sila sila mai o tātou tau mawhai. Na te sila sila mai o tātou avenga. Ma mea uma o tātou whea ngai lea taimi ma lea taimi. Amene. O lea tua o lo sila sila mai foi. Aleluia. Pe a wha le tonu leo langa. Amene. O le atua o lo sila sila mai. Pe a whai wale eise fufo. Le whaafi tauli o lo lua whiangai. Amene. Aleluia. E na te le tu lafua ina I tātou. O le atua e whaali mai a te I tātou. Amene. I le taimi tātou te mana o mia ai o ia. O le isi swafa leo le atua. O le atua o El Rohi. O le atua sila sila. Amene. O le atua lea. E nate tāpena ina. Nate si itia ina I tātou. Pe a whai tātou te wha tali tali. Amene. When we wait upon the Lord, God sees us and God will take us. Amen. Hallelujah. Pe a whai tātou te wha maoni, wha talitali le atua. Amen. O se whola tele mo I tātou. Le atua na ia tā pena I tātou. Before God called us, God promised. God prepared us.
Say amen. Hallelujah. He sees our affliction. He sees us when we lose what we need or what we love the most. Nei foi vai tau man lei vai taimi wa leu tu wal malanga maliu maleoti. Amene. Tele lai na whanua noa tangata, ma mafatia tangata. Amene. Malusi le wha moe moe o tangata soifua. Pe ao o mai le wala aua le tua i le pele i a te oi. A whai o lau o lua o lau whanau. O seisi o lau a inga. Amene. Ao le tua na o lo sila sila mai a te i tātou. Amen. Hallelujah. He sees us when our life collapses. Say amen. And he sees us when we see there is no way out. Ao ina leise tali leise wha moe moe a te i tātou. O le atua le nā o lo sila sila mai a te i tātou. Amene. Hallelujah. O le Sakaria lom tau pues fulu ma le 5. Sakaria lom tau pues fulu ma le 5. Se iso e lau tusi, fulu ma le 4. Sakaria fulu 5, a matalon fai tau fai upos fulu ma le 2. E fa ngata il se fulu ma le 5. O io lo fola fola mai ai le tua le malo le mesia mo i tātou. O lo fola fola mai ai le tua ia te i tātou le malo lona tamā. Ao se fe au fa perfetanga na ave i le tua. Ameni. I le perfeta. Ina ia ta watu i lona nuu. O le malo lona tamā. O le taui lea mo ea mi o tonu. Mai lātou umma o e whaasanga tau mai le nuu o le tua. Malo lātou li liu mai le li. Amene. O oe maau mai tātou umma o tangata o nu ese. Bi ia le tua. Ai a whai tātou te li liu i le tua. Ma avea i tātou ma nuu o le tua. O na whaolaina leo i tātou. Ma tātou tau nuu i le malo le mesia e pei o na fola fola ina mai mo i tātou. Say amen. Say hallelujah. What a wonderful promise. E hala na tātou le tini tau nuu i le malo e whavavau. O lau filifilinga ma lau whaaiunga. Amene. O le ngalo ia te tātou le atua o lo sila sila mai. Le atua o lo tāpena i tātou. Amene. Le atua o lo whapena ona ia. Ta tala pea le whai totoa mo i tātou. Ameni. Alleluia. O nisi taimi e le mana o mia e le tua tātou plans. Mana o mia e le tua le whai o lau plan. Ngai kaungo le ave i le tua. Amen. Tuu i le tua o le tua na te whātaunu uina tātou fuafuanga uma. Alleluia. Say amen. We must remember that God doesn't need our plans to fulfill His promises. Amen. O fuafuanga po fulfulanga le tua o tau mwhai tangata e whataunu. O tau mwhai malo e whataunu por kalamea le tua. Amen. O tau mwhai le poto tangata e whātau nuu mea ua fola mai e le tua i lana tuspaia. Ai poto le tua a. E ata mai le tua. E whātau nuu e le tua na lava fuafuanga ma folanga mo i tātou. Alleluia. Tau na tātou malamalama mo tātou i loa. Tātou na ona fuafua o le tua ea. E whātau nuu. Amen. Ai le mana o mia fo i le tua tātou fuafuanga e whaatau nuu ailana folanga. Tātou e ustai, manga wai le mea ua fola mai e le tua i a te i tātou.
Say amen. Hallelujah. Mo so taimi na alu le fai tau Sakaria na sifulu ma le wha. A o le sa vali le tala le lei mo i tātou tai au le. Pe ona wha manatu atu i a te oi. O le fola ina mai e le atua o lona malo e whavavau. Amene. Le alau o ta oto whaatasi le nei tai au ma le manulau ti o le tātou ngana sa moa le nei tau sanga. E a fua mai maunga te tele manuia o le nuu. Say amen. Hallelujah. Fe mai o le a o mai le aso Iova. E tufa ina ai i totonu ia te oe o lou oa o le avetea a wau te wha poto ina nu e tau mai Jerusalema e a ea le ai e vetea fo i fale ma fe tō sina whawhine tai wha tangata o taua ina le tasi vaenga o le ai a o e to toi o le nuu e le wha te e se ina i la tau i le ai. Amen. O le tangata e whaasanga tau ia Iova. O le tangata e le usitai le fina ngalo o le tua. O le tangata e whaatau waa ia te ia le wala aua le tua. Amene. O le tangata e le usitai le upua le tua. Amene. Maso se tangata e whape nao na whaasanga tau le nuua le tua. O le tangata le na o le a. O le a whaaleanga ina e le tua. O le a whaamalaia ina e le tua. Say amen. Hallelujah. Ai o mai le aso Iova. O lo o anga i mai le toa sao le tua ia te i tātou. Amen. Au tātou wola i le lofa tu noa le tua. Au ane i ngalo. Ai lo tua oi o lo o anga i mai le toa sao le tua. Amen. E ta tau ona tātou ngā wai le fina ngalo le tua. Amen. Alleluia. Ile e peru suma tolu onon fai upo e lima. Amen. Fe meile tala tuspa ia o te le tu ua oi. O te le tu lafua i lava i ate oi. Remember that. Mana tua le fola folanga le nā le tua. Amen. Aisea, leanga o le tua na vala awina i tātou. O le tua na filifilia i tātou. E eile taime e a whaina i le tātou folaunga. E eile taime e luka i le tātou savalinga. Ai awane i ngalo ia te i tātou le tua. Amene. Alleluia. E mana tua e le tua i tātou. Pe a whai tātou te mana tua le tua. Amene. Whai mai, e tū ona a au i le aso i lunga o le maunga olive. O lo whea ngai ma Jerusalema i ngā ngai. E vaelua ina foi le maunga olive i totonu. I sa sae masisifo o le vanu te le lava. E te atu le tasi i tū o le maunga i le i tū i mātū. Ma le tasi ona i tū le i tū i tonga. O no tau so sola lea i le vanu oi yo maunga a wae pa ia a sela i le vanu. O maunga tau te so sola foi, pe ona o tau so sola i le mafui e ona po usia le tupo yuta, e a fio mai lava i ova lo watua, ma le aupa ia whaatasi ma oi. E o lava i le aso, e le iai, le malama o mea o ngā a o le pō uli lava. Say amen. O le aso Iova, o le aso pongisa. O le aso Iova, o le aso e sola le lava lava ai le toa. Amen. Whailau tua oi, au te fia malos. Whai ei? Mai le upua sa moe le ia se tufa maunga le nei o langa. Amene. Ai o mai le aso Iova ia te i tātou. Amen.
Aone ngalo ia te tātou e o mai le aso Iova. A ia tātou wha malolosi. Ia tātou ono sai. Amen. Ia tātou manu malo ina tofotofonga o tātou fōlaunga mal tātou savalinga. Tele yo tangata pe whale ango iai. Amen. Aolo o ngai mai. Amen. O le tele lau tangata e whafose. Amen. Ai whaftai le atua o maua pe al tāwa noa. Ao tangata e o mai le oti, pe o mai le malaia ai lei salamo mausi tai le atua. Amen. Ia naua e malamalama i le fina ngalo le atua. Say amen. But this is the promise. He will never leave us nor forsake us. O te le tu ua lava oe, o te le tu la fua I lava I ate oe. Amen. Le ase vanu o lo e iai nei taimi. Le ase mea pongisā o lo e iai nei taimi. Le ase whawhi tauli o lo whiangai ma oe nei taimi. God sees you. Amen. E sila mai le atua I ate oe. Aleluia. O le atua o lo tātou maluia mo lo tātou malosi. E whai o ia ma whesoa soani sili puapua ngā. Amen. O le salamo e whasu mo le ono o le whaipu mua. Aleluia. O mea lava ia e o I tangata e whaasanga tau le nuu o le atua. Ma tangata o lo lātou tau ma whai e whaaleanga I le nuu o le atua. Ma tangata lātou te le tali tonu I le atua. Amen. Vi ia le atua. Ai o mai le aso Iova. E tasi lava ia. O se la fia lava Iova. E le o le au. E le o le pō. Ai a o le tu waso afiafi. E malama mai. O le aso fo I aluatu ai le vaiola. Na Jerusalema o le tasi. Ona vaenga e tafe atu I le sami sasae. Au le tasi ona vaenga e tafe atu I le sami sisifo. O le tausanga vevela ma le tausanga maalili. E whai ai ia mea. E whai fo Iova ma tupu le laulangi umalava. O le aso wana o Iova I lava. Ma lona suafai au tasi lea. E li ua le no uma pei o le whanua launga tasi. E pa uma I kepa. E o I rimoni le tu I tonga o Jerusalema. E whae aina foi o ia, ma no foi lona lava nuu. E pa mai le whai totoa o Peniamina, e o le mea sai ai le whai totoa na mua. E o le whai totoa o Tulimanu. E pa mai foi le olo o Hana Niali. E o le tupu. E o le tuu, ngā waina le tupu, la taute no nofo ai. E le toi ai, se whaafanonga, e nofo lava Jerusalema ma le file mou. Amen. Ai atala noa lai le Jerusalema whaleanganga. O le aipa ia ua tāpena e le atua mo I tātou lana whanau. Amen. Hallelujah. Whailau tua o ye sila mai le atua I oti ngā. God sees your pain. Amen. God sees our pain. E sila mai le atua I o tātou ti ngā. E sila fia e le atua o tātou loi mata pe a wha le tonu. Le whanau. Amen. Me foi le whanau sta I matua. Whalongo I lo tamama lo tina. Le anga a whai e le whalongo o I lo tamama lo tina. E o mai le whano whaafua sei a te oi. Hallelujah. E sila fia e le tua o loi mata. Pe a wha le tonu o langa al whanau. Amen. Sila fia e le tua o tātou whaafita auli. Glory, hallelujah. E nate whaonga ina. Mea uma. E whaangalulue e le tua.
I lātou uma o e alolofa ia te ia. Ameni. Lātou te au maia le a mio le le ia te i tātou. Lātou te au maia le a lofa wha le atua ia te i tātou. Ameni. Lātou te au maia fola folanga le atua ma wha manatu maia te i tātou. Aua le whaia le mea lea. Aua le whaia le mea lea. Say amen. Hallelujah. O mea uma e ngā lulue whaatasi ai mole le leio i latou uma o e alolofa atu i le atua. Say amen. A whaila tātou te ono sai. Whailo tua oi, ono sai. Nateli ua o tātou ti ngā e whaima whaamanuianga. Amen. He transforms your pain into a blessing. Nā te tuina atu ia te oele malosi, i outi ngā. He will give you strength in your pain. Amen. Nā te sila fia umana onga, ma toi fuatai oi. He sees your need and restores you. Amen. O mea uma ia e whaia e le atua ia i latou uma o e liu mai ia te ia. Hallelujah. Say amen. Mai salamo e tolu sumal fafa e po sumal valu. Ua lata mai ova ye ua loto momomo. Ua ia faola foi ye ua loto nuti momoia. Say amen. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in the spirit. Amen. Hallelujah. Pelo tua oi o a mai lo lotu. Ai po fai ei. E te iloa e te langona i lo lotu lata mai o le atua ia te oi. Amen. E lata mai ova ye wo loto momomo. Wa ia faola fo ye wo loto nuti momoia. A o mai la whawhita uli mapua ngai a te i tātou. Au e te tei, o le anga ili liwe le atua o tātou whawhita uli, o tātou ti ngai whaima whaamanui, whaima whaamanui anga. He transforms our pains into a blessing. Amen. He restores us. Hallelujah. Pe a whai tātou te ono sai. Amen. Pe a whai tātou te whaatalitali le atua. O isa ngata ele lava le onsai. Pā o le mea oso loa. Ang bevesi o le mea. Amen. Le anga uma mea. Ma le pelepe uma mea. Le ilo loa ima mea. Amen. Lava le onsai. E a fua mai maunga manuia o le no. Amen. E muana ma ai tātou i le whaalumaina, i le whaamasiasina. Amen. E ngalo ia te i tātou le manuia o lo muli mai tua o tātou pōpua ngā. Mai le tala la apostolo Peteru, ia mua i mea uma o na maua e o tou, o le alofa nau o le tasi i le tasi. A wao le alofa e ufi ai anga sala i tele. Amen. A fe mai le perfeto Isaia, a ua manua o ia ona o a tātou soli tu la fono. Ua momomo o ia ona o a tātou a mio leanga. O le hawa inga e file muai tātou sa iona lunga lea. O ona faa lava fo'i ua malolo ai tātou. Amen. Hallelujah. E sila mai le atua i lou masiasi. E sila mai le atua i lou to i lalo. E sila fia e le atua mea tātou te popole ai. Amen. Hallelujah. Mea tātou te langona ai le mautonu. Po le anga vaa. Amen. Ma mea o lo tātou tinga ai. Hallelujah. Ao le atua na te ufi ina i tātou i le alofa. Ma le faa manga longa mo i tātou.
Amen. Nā te toi fuatai I tātou, maliua I tātou. Amen. Alleluia. O le atua le nā le tātou te au nai. Amen. God looks and sees your failures. He sees what makes you worry. Le ale mea nai te popole ai. Le ale mea nai te maasiasi ai. Le ale mea nai te atu vale ai. Amene. Le ale mea nai te iloa e. Amene. Whaalumaina ilo a inga e sila mai le atua. Amen. He sees what makes you worry, what makes you feel insecure or unworthy. And he sees what makes you weep. Amen. Hallelujah. So se taime malinge yolo I mata o lo sila mai le atua. He sees your shame. And yet he does not condemn us, blame us, or criticize us. Say amen. He covers us with love and forgiveness. Eva ia I o le tua o lo ufi tātou. O le alo tātou whaalonga tā, ma lo tātou fifoi iai. A o le alofa e ufi ai anga sala I tele. Say amen. Hallelujah. He restores you and transforms you only by a personal encounter with Jesus. We find joy and full satisfaction. Amen. Na le taimi e moni e le lua fesota inga maltangata o Yesu Keriso. E mawhai ona a vatu ia te oe le oli a to otoa. Ma lie ailo loto. Amen. Fe meile tala Roma, a wau a whapea maile tusi, e le maa se tasi e whaatua ia te ia. Amen. A whai tātou te whaatua I le atua. E le eise mea tātou te maa siasi ai. Amen. E le maa se tasi e whaatua ia te ia. Me le aso se taimia e le ngata fo I o tātou fale lotu po fea lava e te anga e whaalongo le upo le atua. Talia le upo le atua. Amen. Vi ia le atua. O le atua sila. O le atua tāpena. O le atua le naolo au maia le manuia I totonu o tātou a inga. Aleluia. Mai salamo e valu suma le ono. Ia li liu mai au fofonga. Ia e whaafofonga mai a te au. A wau a puapua ngā ina ma ua mativa lava au. Leali ia ia lofa mai a te au. A wau te vala a watu ia te oe. I aso umalava. Amen. A ola ina po ia pe whaamanu po ia I o whanga lau savalinga. Amen. Waile loa atu e tātou whawhita uli ma puapua ngā o a ngai mai. Say amen. Tātou te I lava I le o mai o le whawhita uli ma le puapua ngā. Ameni. Ona mana o mia le tātou ona tautino pe tatalo I le atua pe o tatalo le tangata o tā vita. Amen. Awane I o mai loa le ti ngā ma le masiasi e punga o lunga whailau post. Whailau TikTok. Amen. Vili lau telefoni. Ia li liu mai o fofonga, ia e whaafofonga mai a te au. A wau a puapua ngā ina au ma ua mativa lava au. Anu sao ai le atua Ia e alofa mai a te au. A wau te vala au atu ia te oi aso umalava. Amene. Ma ia e whaafofonga mai lau te talu. Ma e li liu mai le leo lau ai oi atu. O le aso e puapua ngā ia au o te vala au atu ai a te oe. A wae te tali mai a te au. Amene, e le ai lava. So le vao tua e tusa ma oe. E le ai fo I se ngā luenga e tusa ma au ngā luenga. A wae sili oe. O lo e fai fo I va venga.
o le atua oi, na o oi lava. Amen. O le atua le nā le tātou te au nai. Amen. O le atua wa ia whaasili siliina lana upu i loo lona suafa. Say amen. Hallelujah. He meile tātou mau muli muli mo muakor nito sumal tolu. A waona po nei tātou te vava ai ai whaane nefu i le whaata. A oi ona po tātou te whesanga i ai. O nei ona po te iloa ai whaale atoa. A oi ona po te iloa ai whaale tino. Pei ona iloa tino o au. Amen. For now we see only a reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. Amen. Hallelujah. O le atua na te whaia wawenga. O le atua na te sila fia oi. Wa na o ia lava. E le ai lava, so le wao atua e tusa ma le atua. E le ai fo ise ngā luenga e tusa maana ngā luenga. Amen. Just be real and ask God, help me, help my family. Amen. Whai e oe le atua le wawenga mo lo ua inga. Tau o lo u whaalongo ma lo u stai a te oe. Ai e saunia se wawenga mo lo ua inga. Ole sa vali le nao le tala le lei mo tātou le nei tae au. Tau ina ia pa ui se ele le lei le fatu o le upu o le tua. Ua toto ina mo i tātou le nei tae au. Hallelujah. Tātou tatalo. Glory, hallelujah, Jesus. Haftaita mā. O laulava upu le tua. O lo iai le mana. Wheliua ina ai le tua la mātou. Ola le li e tu ina atu ia te oe. Ina ia awani a vea i mātou. Matangata e fia i mea e tō sina o le nei o langa. Fia i mea o le nei la lolangi. Ia mātou i loa le li i o lo mātou iai lalo le alofa tu no la ua fio. Iai le taimi le li e o mai iai lo waso. Le to sao oe le tua pe a whai mātou te le usi tai. Ta mā wha manuia i sio mātou i ka le sia. Peo na mātou wha longo le nei tai au. Wha manuia le tua i le ainga o lo tala le lei. Tō mau ia te oe le tua le vi inga. Nei masa umai o i le whavavau. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia tā pena lau taulanga ma lau sifuluai. Tu ina atu le avanoa le tina. Ia mo le tātou. Whai ngā taulanga nei tae au. Praise the Lord. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ele leile atua. Taimi umalava. Taimi umalava. Elelei le atua. Vi ele atua le nei tae au. Matango fiela na a fionga pa ia po o se tatou whaamalusi au fo ile nei tae au. Hallelujah. I want to encourage us this morning to understand that God will provide all of our needs. Amen. Amen. God will provide all of our needs. In the book of Philippians chapter 4 and verse 11, it says, I have learned to be content whatever the circumstances. Amen. See, the challenge in our tithing and our offering nowadays is that no matter how much we put it aside, amen. If you get paid on a Monday, we put something aside for God. La ao o ale sosa, amen. Ai koe whao ngā, le ka kosfuluai maybe by Saturday. But it says in the Word of God that we must learn to be content. Amen. Sometimes it's the fear that a person has. But you know, God will provide all of our needs. And this is why Paul encouraged the people or the church of the Philippians, saying that
we must know, or we have to learn how to be content. Amen. Amen. If you declare it with me this morning that God will provide all of our needs, there was never a time, amen, praise God. We can all say no because God keeps providing for us. Amen. You know, God will always cover something, or God has your back. Amen. Amen. So the love of God is enough for us to trust in His provision. Amen. Amen. Praise the Lord. Afaila ilo lava loto le nei tai ao se whamanatu lea mo oe maa'u is that we must be content, because the reason why we don't have our tithing by Sunday is because we weren't content. Amen. Praise the Lord. Some of those needs or some of those wants we have is very unnecessary, yet it is a battle for our heart's desire. Is that we must learn to be content, whatever the circumstances. Amen. You know, even pele aise tato melele la ele elengi. Amen. Even pele aise pingsingi, God will provide something. You know, ask for a ride. Praise the Lord. But you know, keep your tithing and your offering as something that you say to God, I'm going to put it aside, but you provide the rest of my need throughout the week. Amen. Yeah, ole tapenanga leo lo loto le nei tai au sau fia. Amen. Come happy, come with a joyful heart this morning and give God what He deserves. Le swafa Yesu. Praise the Lord. Wala awatu le tato ti akono le nei tai au mo le tato taulanga. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Siva maya ile nei tai au ma mai lau taulanga. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Fa'aloaloa mai loa au i luma nei, se i tatalo mo le tatou, se fulua'i ma le tatou taulanga le nei taiao. Heavenly Father, we stand before you this morning, Lord, and offering to you, Father God, our tithing and our offering, Lord. Wa e sila fia loto lau whanau le nei taiao, tauina ia whaamanuia lau fio le mātou foai. And we continue, Father God, to pray for your strength and pray, Father God, for your guidance upon each and every one of us, Lord. O le taulanga lea, o le sifuluai lea lau whanau le nei taiao. Alatu lo suafa Yesu, and everyone says, Amen. Amen. Thank you. Tātou tatalo mo le whaiwina o le tātou sauninga le nei tai au. Hallelujah. Whaatai tele lava tamā le nei tai au, mai lava le amataina le li o le nei tapo inga. Se ia o mai le nei tūlā le li e. O mātou whaatai wamali o mātou loto. O mātou whaalongo le li e. Watu le mātou tapo inga ia te oe. Whaatai tele lau whaatumunga mo I mātou le nei aso. Talo le li e o ina sau ma se mai. Whaamalo loe lau a fio. O ile li o lo saili se tali. Se whaafitauli o se tūlanga lava le li e o lo saili atuai ia te oe. Ta malo fangia le li I lau whanau. Whamanuia I o mātou ainga. O mātou le mafuta le nei tai au. Whamanuia ia I mātou uma le li e. Mai se nisi o le kalesia o lo whai malanga atu. I Samoa le atua. Ia pui pui la tau tama. Tapena ina I mātou le nei vai aso le li e. Ufi ufi mātou le li I le paolo a au. Whaafitai tama I lau whaamangalonga mo I mātou le nei tai au. Whaamanuia I le tino ke riso lo whiangai matapua inga le li e. Alo whangia le tua le mātou wholaunga le nei vai aso. Mātou la wha I atu I a te oe. I le swafa ma malo le tua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Tuna tua I le tua le nei ka le sia o mau manuia. Amene ma amene. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.